bagi, puso niya anaya, dayawin di agresar, Jesus ken kaisergini, daytoy puso ken bagi, Jesus ken kaisergini, daytoy puso ken bagi. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Di ako at taong nakatayo. Kasamahan ken ka. Kararagan tayo, ti pagyaman ni Daisy Sarpina, ken ti pamilyana, ni Ludivina Ulidan, ni Excel, ken Joyce Olet, stamo ti special intention ni Diana Trinidad, ni Banje Kabanting Duerte. Ramang tayo pa yung ikararagan, dari ti nagdalyasa, ti Tita Pro, para ti Formation Center, kung dari ti Kakapsat, at nangarit ti Isabela, Kagayan, may natipagdanday ka tayo. Kakabsat ti Diyos, salang iban na tayo, isalatan na tayo, ikanawa na tayo. Dahil pati kapabalin ti Diyos, ang nakayat na pukaw tayo, itiimatan na, at kamatalag tayo kanikuan na. Pagbabawian tayo ng dagiti basbasol tayo, pag magdapan na kaikari tayo ang tirano, dahil itinasantuan na misteryo. Apo, kaasyan na kami. Apo kasya namin. Kristo, kaasyan na kami. Kristo kasya namin. Apo, kaasyan na kami. Apo kasya namin. Kaasyan na tayo kumatiman na kabaling na Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan na kitipas basol kayo, ipan na tayo itibiyag na agnanayo. Amen. Mararag tayo. Manangaan si Diyos, hilawang ka, dagiti puso, dagiti anak mo, anak pa santo, babaan di pa nagpenitensyada, ket kinudem asya ayat, dagiti nasimpet na umasok ken ka, gapo ken Apo Meso Kristo, anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipag-ari ken ka, ititinpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nagnanayon, naawan ti hingana. Amen. May basa na adaw, ilibro ni Propeta Daniel. Kinuna ni Nebuchadnezzar, nagpaiso ka di, Sedra, Mesak, ken Abednego, at iyo kaya't kadaydayaw ipidus ko, at iyo kaya't kadrukbab ipibalitok na estatwa ng ipasdek ko, itangaron, apaman ang mga giyut trompeta, flauta, lira, sa kabutse ken arpa, ken dagiti mga instrumento, agrukbab ken agdaydayaw kayo estatwa. Hinuli kay agdaydayaw, maitakpo kayo adagos iti dubilbil ayat no ulo. Pagurupyo kadi nga adda Diyos ang mangisalakan ka na kayo, sinumbat na Sedra, Mesak ken Abednego, natangko kung ari, saan ang masapol ay kailan taganilig ibagbagin. Nuti Diyos ang pagselserbiyan mi, mabalin na kami na isalakan ipigumilibin ayan mo orno, ken itipan na kabalin mo. Maparamiden na data. Ken uray hindi na kami salakan, amuem unatan o kumaari, adikam agdaydayaw iti Diyos mo, ket dikam aglukbab, iti estatwa abaletot ken pastek mo. Kasta una ipitungtut mi Nebuchadnezzar, iti mangeg na daytoy ket limbaga ti rupa na ipitungtut na kada Sedra, Mesak ken Abednego. Yung bilin na kaligtat tao na, arugruban na ti urno, amaming pito ang kapudot ti sigod apudot na. Pinilin na digiti kapisan a soldado na, amang nepet na digiti talo a lalaki, sada itakpang ida iti kubiligi ayam no orno. Himagdan adagos ni Nebuchadnezzar, gapu iti sidlaaw na. Sinaludsod na kadagiti opisyales na. Saan aya atalo a lalaki ti linepetyo, ken intakwak
iti gumiligil ayam mo uno. When, kung natangkot maari, usang bagda. Apay nga rulo, patalalaki makita amagmag na iti apoy, sinaludsud ti ari. Saan da na repet, saan da met mga ano. Alang lang nga ti may sa ay Diyos ti may kapat. Kinunanin ang Bukadnezar. Madaydayo ti Diyos na Sedra, Mesak kat Abednego. Imbaon na ti anghel na amang isalakan kaligipyo lalaki, nga agselbi ka nagtalekting kuwana. Kinaykayat da as ulap sa lumasingin ti bilin ko, ket impustada ti biyagda, ngem iti agrokbab ket agdaydayaw iti sabali a Diyos, balaksi iti Diyos na. Isa o ti ako. Pagyaman tayo ni Diyos. Idaydayaw iti itatukyo iti agnanayon. Idaydayaw iti itatukyo iti agnanayon. Madaydayaw ka o ako a Diyos, digit ka po namin. Maitantok kumatinagan mo iti agnanayon awan inggana. Madaydayaw tinadayag at templong, ket mumbay nga makantaan ka kaligtihin mo iti agnanayon. Idaydayaw iti itatukyo iti agnanayon. Manipod iti nailamitan ang kronom, madaydayaw ken maitanok ka iti awan inggana. Idaydayaw da ka, sika ang tugaw iti trono kakasari. Maitanok idayag mo iti agnanayon. Idaydayaw ka kay agnanayon. Maidaydayaw ka iti pagpatinggaan ti langit. Maitanok idayag mo iti agnanayon. Idaydayaw iti ako, da kayo at nangatan. Kantaan niyo ti pagdaydayaw, iti tanok yu iti agnanayon. Idaydayaw iti agnanayon. Siladan kang ako, magtungkal ti bilbilin mo. Madaydayaw ti balikas mo, maitantanok ti dagan mo. Maitantanok ti dagan mo. Iapod ka kung makakatayo. Kasamayan ka. Ipan na kayo waragawag tinasantuan nga Ebanghelyo kasin sulat ni San Juan. Kinuna ni Jesus kadagiti Hudyo ang mamatikan kuana. No agtalinaed kayo iti panorsurok da kayo dagiti napaypayso nga adala. Maamuan yun to tipudno, ket wayawayaan na kayo. Wayawayaan na kayo. Kapututan na kami ni Abraham, insumbat dagiti Hudyo. Ket uray kaano awan tinangagipan kada kami. Anya ti kayat mo asawen, amawayawayaan kaminto. Kinuna ni Jesus kadakwada ibagat ti pudno na kayo. Si asino man nga basol, adipan ti basol. Ti anak agnanayon apaset ti pamilya, ngem ti adipen saan. Ngarod, nawayawayaan na kayo ti anak. Pudno asiwayawaya kay ton. Ammok agapututan na kayo ni Abraham, no pay kasta kayat da kapapatayan, agsipod tadiyo kayat nga awaten ti pannorsurok. Isurok dagiti impakita kanyak ni ama, nganda kayo aramiden nyo dagiti insuro kada kayo ni amayo. Ni Abraham ti amami insong batdaken kuana, kinuna ni Jesus kadakwada, no agpayso nga anak na kayo ni Abraham, aramiden nyo kuma dagiti inaramid na. Awan ti inaramid ko no dilaen ti panangibagak kada kayo ti pudno anangid ko iti Dios. No pay kasta kayat da kapapatayan. Awan ti kasta nga inaramid ni Abraham. Da kayo aramiden niyo dagiti aramid ni amayo. Saan kami abastardo insumbat da may sa ti amami ti Dios na mismo. Insumbat ni Jesus nagpaisungat lang nga amayo ti Dios ayaten dakmet kuma tanagbapuak iti Dios ket ita adda dituyen jak imay anak natin ko nadigat imbaon na ti Dios. Ti Ebanghelyo ti ako. Dayay kanyo sa Kristo. Good morning. Matuto for 6 itaw imay
alas 2, siyam, masaya at launay ka, ipitay pa lang nagmisa, tamadama mati kita, kung matado tayong tukoy, tatay to, nung matado tayo tulad tayo, tatay to plasan, mga naumanay dati, sangkaan tayo titilimas, baka talo tayo itong bigyan Domingo, hindi din maibasa tayo, kung muna may nakakaskas daaw, kanya daytoy ni Sedrak, Mesak, ken Abednego. Ibaga ti ari nga agday dayaw iti istatwa nga naramid na balitok. Ngamaang kami agday dayaw ti balitok kuna na may salaan ti pagdayawan may ti Dios laeng. Balitok dayan. Katay nila tumak napagpakit ti balitok ng Diyos ha. Ada may isa na senior citizen, diyan mo taga Salcedo dato. May makimisa ti balak na, yung mga dumdumnag. Kaapayan ti pagkarikutan na, nalipatan na ti Aritos na abalitaw. Madanagan na ganang sit down. Kung makimisa kalatan, ay considerin mo ka makimisa. Sa bali ti panunod na di balito. Kung nagdumakun, anang hinaanag ka sa di balito. Nang di dya ito magatang ti kwarta, madungkot, mapukaw. Yung dagito, ida Sedrak, Mesak, ken Abednego, handa nga mapukaw, ay di dya uray no mapuuran da, nagpungkot nga rin dati ari niya ti kunana, rubruban nyo kay tatemtem, maminpit o ti kapigsana, rinubruban da, naman in korno, dati dya yan. Namayar ang namig ng damagmag na damag, magdamay kapatan, nangyari dyan, ang kayang na ng salakit kadakwata. Pero dito makas dyan, ipakaalilawan tayo dito lupok. Nadado dito tayo gundaway na mas pilipilian tayo, kagdayaw iti, para magbagin tayo, sansanikwa tayo, pakaidayawan tayo, magduma ka, dayjay, parakan niya tayo, nung haamot na pakaidayawan na, magduma ka dito, lilawan tayo. Hanggang mapupukutan, kaamoy iti demonyo ko na sila. Iti babasit na banbanag, kaya na tayo nga lilawan, iti kababasit na banbanag. Hanggang mapupukutan ko na na ikursong tayo, naabak tayo. Amoy iti demonyo ko, nasiring ko rin dali kay, hindi kayo sa trabaho, kadali tayo kapatid, banbanag. Pero hanggang mapupukutan na tayo, ag-awir tigay, tulad luma, at dati ibigayin. Mahanag tayo ng dagitoy. Dagitoy talo. Handa na pinili ti balitok, ti pinili da. Kandil dayo iti Diyos, na isalakan da. Kaya sumarog ti Diyos, isalakan tayo. Iti amin na ang gulo ti panagbiyak tayo, ti Diyos, isalakan tayo. Even in our suffering, magdaduma, o iti suffering tayo. Or hindi pa, anda tayo nga, anya ti kaya na. Agbuso, muna magpinitensya. Kontrolan dyan para tibagin. Tapno maigdan ti kontrol para maigdan ti Diyos. Siguro na, nagpapakutulong mo, pag-disiplina mo, magtibagin. Kaya iti magkakadwa ka, nagpukutong sumursurot, damat ay mo hospital kay itong hindi ko itong dalagarutan ko, maano ti pag-diet na kailangan, hindi tayo mahanga, hindi tayo magalumag, sulamot ti kaan na ka. Hindi disiplina apa yan. Ang uri hindi kayo pagpilitan tayo, di pa ng disiplina na ipagpagi tayo. Iso ti po, hindi pa ng isang apa yan. Tapos nung makontrol tayo amin, para kanya na amin, at alat tayo amin, hindi Christ na Diyos. Dito ibang hilo tayo, nagpintas, anya dito. Pagre-relianda, no sino, ti amada, kanya po Isus, kunana tinanibaon kanya, iso ti ama, no ibagayo ti pudno, kunana mawaya-wayaan tayo iti baso. Apay na, hanggang mo nabalod, kunana man dali iti pudno. Unang kayo na nabalod, physically, nung nabalod kayo iti baso. Nakakawar kayo iti baso. Kadray lang ang patsin ni Apo Jesus, ni Abraham ti Amani, ni Abraham ti Amayo. Unanda, aramidan yung tinaramid na, indatong na amin, anak na, bagina, nagbalim na ama ti amin na nasyo. Hindi pa ang kunada manan, ti Diyos laan ti amamin, no ti Diyos ti amayo, mamati kayo kanya, kung niya ako isusun, kaapaya, imbaon na, kay ama, dayayan ti laban niya. Mawayaway ang tayo ti basol, anya diya mamati kayo mo't kanya, kung anya datang ti baptisan.
Pugsatin na kanya, pinugsak na kanya kayo tibasol babantid niya kanit katibasol at awit kanya kayo niya. Kailangan nag-exist na daman basol tayo. Kabagay awat sa basol yaw ka na sisintot kayo mga ganun na sumana o kadawa mo pagdurukura yaw. Hindi pa mo ako sila. Naawan din na daman basol tayo, di personal. Kanay pugsak yung basol at awit. Gapo kanya kayo, madantuman aganakan, isultuman ng dito manuran yung basol at awit. Kanay ikaw marunong iti panakaparswaan. Kita ko na naaramitin yung marunong aramitin ang ti ama, ti kayat ti ama, niya diyan mamati. Niya ti panamati kina ako Isus talit. Nahantay nagdandanan dito yung lubong. Kauran niya kasama kanya kayo. Ada niya ako Isus. Isus ti mangsal kalakmit kanya kayo. Da sedra mesak yung Abednego. Niya pinaramid da. Uray mamatay dan. Kitaan dari ako yung may karamukundan. Agday tayo kayo natin balitokaan. Imposible yung maaramid, aging gana na ligay na ari na matin na at Diyos, na matin na at mangisalakan kinkuan na. Kaya tamot kanya tayo, itinaldaw-daw ka na direct tayo. Ako di pakahabakan tayo, ako di pakaralibukan tayo, ako di tayo pakaalilawan tayo. Nung nagtalit tayo, di Diyos tayo, iso di mangisalakan, iso di mangpapisa, iso di mangisalaknit kanya tayo. Muray niya nga ang gulat ibigay tayo, ti Diyos di mangay kayo lang kanya tayo. Nusur-surutan tayo lapit, ti pagayatan ti Diyos. Gusto mo, waya-wayaan na tayo. Padasan ti mamakawan. Waya-wayaan na. Padasan ti ang taong baba, ikatong ti kinatangsi, mawaya-wayaan na. Padasan ti ang pakawan mo si babasol ka, mawaya-wayaan ka. Padasan ti agayap, magkag-sweet-sweetie, mawaya-wayaan ka. Bigyan ipagkarit na kanya tayo, bigyan palang surot kini ako. Ida kumi ken ka aku tu'y yami Ida kumi tu'y puspus Idaton mi kan kaamo daytoy a sakripisyo isulda nga inted mo pagdaydayaw mi itinatan mo. Pagbalinan kad ida apakaisalakanan min kapoken Kristo nga ako. Amen. Di apo at dako mga kadakayo. Basta bayad ken ka. Ayo dagita puspuso yo. Agdadan sa sakay araw. Agiyaman tayo iti apo at Dios tayo. Magdadali kinubebe. Mudnoon ay ama ikarigat rumben annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken Kristo. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga aman man nakabalin kat nanayon na Dios. Tas ika inkadeng mo ababaan ti panang parparit mi iti bagini. Ken redam dagiti kinadakes mi. Patan-o ken dagiti pampanunot mi. Pitat mo pa iti kinamaingel ken ti agnanayon agung kuna kada kami gapo ken Kristo nga apo mi. Ket gapo ken Kristo agdaydayo dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ket agdadanggay da among itantan ok ken ka. Isu adawaten mi nga ipalubos mo kuma. Kay timpuyok mi matin ako rapay at imagmidat ko nami adi at sarday.
Santo, Santo, Santo Yapo, at Diyos na diyan ng Paswa, ilawig ang nagaganap mo dati pagkailayawan, musta na ikaratuan, madaydayo ng may ginagandiyak mo, musta na ikaratuan. Ud noon ay Apo, apiin ka kinasanto, kat si katibubuayan, di amin na kinasanto. Dawatin mi nga ti paay mo kay Espiritu mo ang kasanto kada dito'y adaton, tapno pagbalinan kati paay mo ida kata kami, abagilan dara ni Apo ni Heso Kristo. Isu inisak bay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok na ala iti tinapay nagdiyaman ka. Pinispisi na sana inted kada iti disipulos na ket kinunana. Alangain nyo kat mga kay amin iti daytoy. Kada ito'y tibagi, isa may yawat to ang may paari kada kayo. Basta matatalpasan dahil pa ng rabi ilan, nanala iti kalis, nagyaman ka ng bukenta, sana inted kada iti disipulos na ket kinunana. Alain nyo katuminang kay amin iti daytoy, kada iti kalis ti darat. Dara ti baro, ken nagnanayon at ulan. Iso ang maibuyat ko, ang maipaay kada kayo, ken kadagiti adwat at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, pangilag-lagip yo kanya. Ti misteryo ti pangmati. Mabalay ti krus mo, kaningka panagungan, inakawin sa lakan, sika manupot isang manungan. Itingarot pa ng ilagit mi ti papatay, gan panagungar ni Kristo, idaton mi gan kaapo ti tinapay ti biyak, ken di kalis ti panatay sa lakan. Agyaman kang ken katayong paay mo, ama ikari kami, nga dalito'y saklang mo, katag serbi kang kenta. Dawatin mi ako, tada kami amakiramo, di ti pagikan dara ni Kristo. Pagkay-kaysaan na kami kumati, Espiritu Santo. Laglagi pang kadaabot ti iglesia manaysak na piti sa nalubungan kat parairayin kayak na anadyusan. Laglagi pang ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga Arsobispo mi, dagiti amin nga obispo kain papati. Laglagi pang pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panabungar dato iti sidong takaasin. Awatin kad iday isidong karangyan mo apatakitaan daten kay kerupan-rupa. Dawatin mi Apo tay paay mo met takaasin kada kami. Aramidem kumaamay karikam amin iti agnanayon adyan. Ket makiranod kamto keneng gasata na Birhen Maria na ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposa na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda anak apudno anak serbikan kaditoy dagat. Magikadwa kam to kadmat kadatwada amang itantan o ken mangitaytayo ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sina kaysa ken Kristo ken itisido ni Kristo. Ititimpuyo ti Espiritu Santo iroknoy mi ken kama nakabalin na ama, ti amin adayo ken gloria igagnanayon nga awan ti ingana. Amen. Sintay umararaw iti ama, kadwagon tayo ti kararag may isuro ni Apo Jesus kada tayo. Amang inagdag sa bilangit, malayayaw kumatinagan mo, doon kay kumati pagayam, matungkal kumatinagan mo, ito'y lakas sa silangan. Itidal katakang dalaw ito'y, kananimiti panay magadaw, pakawalan dagiti basol niya kas na ipamakawamin, kadagiti nakabasol kadakami, di nakakamet baybayaan mo manubot isulisog sa katamang Dawatin mi kan Apo tay salatan na kami kadagiti amin na pagtaksan mi. Itdan kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw ni kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalain ti basol na ilisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan di panangururay may ti kinagasa tanang namaen mi. Ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. Takupan ito ay pananabaligaya Apo mi ang Heso Kristo kinunang kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga dopukan niya ti kadto kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam dagiti ti pamati ti iglesia. Ket kas mayanuro ti pagayatan ipaay mo kada si aasi kan kuana. Ti kapya ken panagday kaysa si kanagbiak ken agari. Iti agnanayon nga awan ti indana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangan.
sa kakamot Kaya kayo. paay tayo ti kapya, itong dalmay sa kadatoy. Kapya, Cordero de Dios na may nagkasbasol tilubong asya na kami. Cordero de Dios na may nagkasbasol tilubong asya na kami. Cordero de Dios na may nagkasbasol tilubong itero kalakam ti kapya. At to'y niya ako, Esos, ti Cordero ti Diyos sa maikat kariti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anayaban, iti dahi ko'y padayanan. Ako diyak may karino may kakanya, may pagkasalay sa sasabuhay at magdagdagan mo. Sika ibilig mi, ako sika isiyaw mi, ikamay kari nga ang serbi, ako sika Kasmay sa abangan, minamili na aming tigaga. Kastay kayo, nga serbi na po naroko, narasin na lumo. Ako sika ibilig ni, ako sika isilaw mi, ikamay kari nga ang serbi, ako sika di kami. Ngemday ta abangan, Lumanpay na araming tigaga, lumalubusan ti Diyos, grasya na liba-libos, ibama ang halin abagnos. Mararang kayo. Ipaay mo ako, kadagiti inawag niya sa sakramento ag serbida na ilangitan, nga agas ti bagikan kararuami, tapno dalusan da dagiti puso ni, iti amin at kinadates, ket pabigsaan da kami, babayan ti agnanayon apan nalakmit mo, gapo ken ako Meso Kristo, anak mo at Diyos, iso magipagbiag ken magipagalitan ka, itimpuyo ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti ingana. Amen. Bitan tayo ti schedule ako, no daw alas 6, 5:30 na datayon kag Santo Rosario. No dalaki din ako pali ti Lunes Martes no awan ti meeting adala ta di sa bigat ako. Ti Miyerkules ay indana ti Sabado no awan la ka tinapatid na atendari ako pali sa bagay lugar adala ta di sa tayo no una ka dali tayo CWL Miyerkules tayo tayo nakatata. Hingga na di Sabado ko talaga ito Santa Maria Maglaay, Mother of Atlas, narati ka naman na mga dadaulo ti Karara, kada kayo ti agdaan ti adakta mawaya, Karara kayo ti parokya, pampamilya, ipagilian, amin-amin, galo mga Karara dan kayak niya. Ti ako at kapumakala kayo, Sa kumamit kayo. kondisyonan na kayo tinanakabalin na Diyos, kaya maagin ti anak, yan di Espiritu Santo. Amen. Magpasin din na Santo na Misa, yun tayo magsarbiti ako, babae kita na diyak. Agyaman tayo, Diyos. Magpasin tayo. Caristos Dia, Veni Pandisos Dia,
tantanara at manikot ano sa istibigat ay ganang tela sa istimalan nakalukat na to rin ang kasaraday taapuhan nga nakanak may tinatararan mo may kayo tisimpa anong lumabas may kayo tumagas na di tayo tinatararan at talata ni Apo Jesus dito yung anak yung baga bigat tayo amin Amin ako.